Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Бусалба вежарий, бусалба йижарий. АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин, вассалату вассаламу Ӏала РасулиллахӀ ва Ӏала алихӀи ва сахьбихӀи ажмаӀин. Цул тӀаьхьа вай вешан бусалба вежаршна а, бусалба йижаршна а пайда хилийта, хьукму таӀаддудиз-завжат, цхьаннал совнаха зуда хилар хьукм дуьйцур ду. Вай и хӀунда дуьйцу аьлча, цхьаболчу кегийчех къаьсттина кхетам бу, цхьаннал сов зуда хилар суннат ду олу цара. Иза даим суннат дац, цуьнан масийтта сурт ду, и вай хӀинца дуьйцуш, вайна къаьстира ду, билгалдер ду. Хьукму таӀаддудиз-завжати, цхьаннал сов зуда хилар хьукма а, вал хьикмату мин машруӀийятихӀи, и цхьаннал сов зуда хилар шарӀехь хилар бахьана а дуьйцур ду вай. Вай бусалба нахана цхьаннал сов зуда хила хӀунда магийна ду? МашруӀийятун боху магийна ду, маршо йолуш ду, шарӀехь бакъо йолуш ду боху маьӀна ду цуьнан. Цхьаннал сов зуда хилара хьукм. Цхьаннал сов зуда хила магийна ду и, бакъо елла ду и. Къала таӀала, АллахӀа аьлла, сийлахь веза ву Иза: «Фа ин хифтум алла тукъситу фил ятама, фанкихьу ма таба лакум минан нисаи масна ва суласа ва рубаӀа», аьлла. Ан-Ниса сурат тӀехь ду и. Дала боху, Джалла ДжалалухӀу: «Фа ин хифтум», шу кхоьруш делахь, Ӏеламнаха цуьнан «фа ин Ӏалимтум» боху маьӀна дина, шуна хууш делахь, я шуна моьттуш делахь, шу моттар сов делахь, хетар сов делахь, «алла тукъситу фил ятама», байшкахь шайга нийсо ялур яц аьлла, шу хеташ делахь, цара байш кхобуш хилла бусалба наха, церан да-нана дӀакхелхча, царна тӀехь церан дисина даьхний дууш меттиг йогӀуш хилла, цаьрга дӀа ца кхачош меттиг йогӀуш хилла. И даьхний кхечуьнан кара ца дахийта, шен яло йиш йолуш бо делахь, и бо доккха хилча, и йоӀ йоккха хилча, ялош хилла цара. Цаьргахь шаьш нийсо ца ян кхоьруш делахь, «фанкихьу ма таба лакум», шайна хазъелларг ялае, «минан нисаи», зударшха шайна лууш ерг, «масна», шишша, «ва суласа», кхоккха, «ва рубаӀ», йиъ-йиъ. ТӀаккха Дала цара деш, лелош долу хӀума ца магош аят доссийча, кхийрина уьш оцу байшна шаьш ца еш йолу нийсо а, цара ца лелош болу нийса некъ а, оцунах кхера а белла, цул тӀаьхьа Дала боху цаьрга, уьш бух бевлла, и байш ца кхобуш. Дала боху цаьрга, оцу байш тӀехь шу кхераре терра, царна зулам дича, Делан Ӏазабах шу кхераре терра, шишша, кхоккха, йиъ-йиъ зуда ялае, нийсо лелош. Оцарна нийсо ца ярх а кхера, оцу байшна нийсо ца йича шаьш кхерар санна. Цунна вай ма-дарра маьӀна хаийтархьама, цунах кхетам вайшна балар дуьхьа а, Ан-Ниса сурат тӀера и кхоалгӀа аят тафсир динчара тафсир муха дина хьовсур ду вай. Иза Тафсирул Джалалайн тӀера доьшур ду вай. ШолгӀа аятан тӀера дӀадолор ду вай. «Ва назала», доьссина, бай хьокъехь, байх лаьцна дуьйцуш доьссина, оцу байно ша доккха хилча, шен велийгара шен даьхний хьадехна. Со хӀинца воккха хилла, сан даьхний хьало, ахь хӀинццалц лардинехь, тӀаккха цо цунна и дӀа ца делла, цо и цунах хадийна. ТӀаккха доьссина: «Ва атул ятама», байшна дӀало аьлла. И байш муьлш ду аьлча, кегийнаш бу уьш, шайн да воцуш болу. Нана хиларх, да дӀакхелхча, царна нафакъа латто дезаш, царна оьшург латто дезаш волу кӀант велахь, йоӀ елахь, и бо лоруш ду. Ас-сигъара, кегийнаш бу уьш, аллазина ла аба лахӀум, шайн да воцуш болу. Царна дӀало церан даьхнеш, уьш кегий болуш дӀало боху маьӀна дац цуьнан, кегий болуш уьш дӀаделча, царна дола да, дезар да, Ӏалаш да хуур дац, иза балагӀу, уьш 15-ра бевлча, баккхий хилча, церан даьхнеш дӀало, ва ла татабаддалул хабиса, цӀена доцург, оцу стагана хьарам дерг ду иза, цуьнан велийна. Иза хийца ма хийца, бит-тӀаййиби, цӀеначух, ал-хьалали, хьанал долчух. Ай, цуьнан маьӀна ду, и хабис дерг, хьарам дерг хьа ма эца, бай доьхна тӀера диканиг хьаоьцуш хилла, шайн доьхнаха вон дерриг, лахара сортехь дерриг дуьллуш хилла, маканаху, цуьнан метта. И хӀума ма де аьлла Дала: «Ва ла татабаддалул хабиса бит-тӀаййиб». Хьайн даьхний хьуна хьанал ду, и хьанал долу хьайн даьхний бай доьхна тӀе а дилли, цуьнга хьа ма эца, цуьнга хьаэцар хьуна хьарам ду. Хьайн цӀеначух кхачам бе иза, дика сортах дацахь, лакхара сортах дацахь, байдаьхний дика делахь, хьайниг гӀо делахь, вон делахь хьайниг, оцунах кхачам бай ӀадтӀе, хьарам некъ ма лелабе, и деш хилла цара. Масала, оцу байан уьстагӀий делахь, цуьнан уьстагӀ юккъера тоьлларг схьа а оьций, шен уьстагӀаш юккъера ледарниг, цуьнга ца кхочуш берг цуьнан юкъа тухуш хилла, коьртана дуьхьал, коьрта хилчхьана тоьар ду хӀара, жима ву хӀокхунна, хаа а ца хаьа аьлла, шена деш дерг. И ма де бохург ду и: «ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب», الحلال, хьанал дерг ду и тӀаййиб. Хьуна хьайн хьанал долуш ахь ца хийцча, хьайн уьстагӀий кхобуш хьо ӀадӀийча, уьш ледара делахь, и хьуна хьанал ду, и хьанал дерг байна юкъе а тухий, цуьнан диканиг, тоьлуш дерг хьа а эций, тӀаккха иза боьханиг хьаоьцуш верг хуьлу, хьарам дерг хьаоьцуш верг хуьлу, и цӀена доцург дола доккхуш ву иза, цунах Дала الخبيث аьлла, и хийцам ма бе боху, хьайниг царна юкъе а тухий, вониг, цуьнан диканиг хьаэцар. И ду и. «ولا تأكلوا أموالهم», оцу байдаьхнеш даа а ма даа, шайн даьхнех а тухий, шайн даьхнех эдай. «إنه», أي أكلها, и байдаьхнеш даар, «كان حوبا ذنبا كبيرا عظيما», доккха къа ду, доккха къа ду и, жима къа дац и. Бусалба стаг жимачух ларвала везаш ву, доккхачух муххале а ларвала веза, Дала цаьрга лелош долу и хӀума доккха къа дуй хаийтина царна. И хӀума ма леладе аьлла. И аят доьссинчу хенахь, байшна тӀехӀиттар, церан дола дар, церан Ӏуналла дар, оцунах бух бевлла уьш, ларбелла, бух кхетта, и бахьана долуш шайна хуьлуш долчу къих дӀабовлар лехна цара, дӀабовла гӀоьртина уьш. Церан дола дар гӀертарх херабевлла уьш, ларбелла уьш. Оцу Ӏаьрбаш юкъахь 10 зуда ерг а хилла, бусалба хилла, бахам йолуш верг а хилла, царна юкъахь нийсо еш а ца хилла цара, ялур яц атта. Еана юкъахь а ца ялуш йолу, цхьаьнций ца ларалуш долу, шиъ хилчий, кхоъ хилчий, йиъ хилчий атта хир дара и, нийсо ян гӀерташ хилча цунна. А бархӀ хилча, 10 зуда хилчий, нийсо ян хала хир ду, «فلا يعدل بينهن», царна юкъахь нийсо еш ца хилла цара, тӀаккха доьссина: «وإن خفتم», шу кхоьруш делахь боху вай хьалха ма-аллара, «ظننتم», шу моьттуш делахь боху маьӀна ду. И боху, шуна моттар совдаьллехь, хууш долчун юххе кхаьччахь. Я шу хууш делахь боху маьӀний дина цуьнан. «ألا تقسطوا», «تعدلوا», шайга нийсо ца яларна, ялург ца хилар шу хууш делахь, я ялур яц аьлла хеташ делахь, «في اليتامى», байшкахь, вай шолгӀачу аятехь ма-дийццара. Церан балхах шу ларлуш хилчи, церан Ӏуналла ца деш, царна тӀехь дола ца деш, къих кхера а кхийрина, шу ларлуш хилчи, иштта кхера дезаш ду шу. «ألا تعدلوا بين النساء», зударшна юкъахь нийсо ца ярна а, байшна зулам дан ца мегаш, цунах шу ларлуш, зударшна зулам дан мегаш, царна деш долчу зуламах шу лар ца луш хуьлийла дац. Зулам хьанна а деш хилчий а, мегаш дац и зулам. «إذا نكحتموهن», аша уьш балийча, оцу байх ларбалар санна, Дала аша лелорг мегар дац аьлла шайна Къуръан доссийчий, цунах шу лардалар кхерар санна, шуна юкъахь бархӀ зуда ерг, 10 зуда ерг а ву, царна юкъахь нийсо ца яларна кхера, бархӀ ма ялае, 10 а ма ялае, бусалба дин деачий Дала ца магийна церий. «فانكحوا تزوجوا», аша балабе, «ما طاب لكم», шайна хаза хеттарг, шайна езаш ерг, «من النساء», зударшха, «مثنى», шишша а ялае, «وثلاث», кхоккха а ялае, «ورباع», йиъ-йиъ ялае. Кху цул сов ма бовла. Оцу йиъангахь, кхаангахь, шингахь аша нисвийчий доккха хӀума ду, тӀаккха бархӀангахь, иттангахь шоьга ялур яц аьлла Дала деана тӀе охьадалийна и. «ولا تزيدوا على ذلك», цул сов ма довла, бархӀангахь, иттангахь нийсо шоьга ялане ялур яц, оцу деангахь я елчий боккха болх бу. ТӀаккха и аят чекхдолуш, «فإن خفتم», шу хууш делахь, я шуна моьттуш делахь, «ألا تعدلوا فيهن», оцу йиъангахь я йиъанга кхаччалц болчу зударшкахь шайга нийсо ца яларна, оьшург царна латтадарций, нийсо ярций, «فواحدة انكحوها», «انكحوها», ши тайпа деша мега. Цхьаъ ялае, цхьаъ яле тоийта, шингахь, кхаангахь, йиъангахь шайга нийсо ялур яц аьлла, шу хууш делахь я хеташ делахь. «انكحوها», цхьаъ ялае боху маьӀна ду цуьнан. «انكحوها» ала мега цигахь, «انكحوها» ала мега. «أو», я «اقتصروا على ما ملكت أيمانكم», шайн гӀаьрбаш тоийта, шайн лайш тоийта, уьш паргӀат бу шуна, зударел атта бу шуна уьш. Шу аьтту куьйгаш дола деш долу хӀума аьлчи, цунах Ӏаьрбийн маттахь гӀаьрбаш лаьа. ГӀаьрбаш тоийта бохург ду и. من الإماء, гӀаьрбашха шаьш дола деш, шу дай долуш берш тоийта, эс тӀехь совца, хӀунда Дала и хьехар хӀунда деш ду бусулба нахана? И гӀаьрбаш оьзда болчу зударша долу хьаькъаш долуш бац, уьш санна кхераме бац. Цундела цхьаъ ялае я шайн гӀаьрбашех кхачам бан уьш тоийта. Иза ليس لهن من الحقوق, царна хьаькъаш доцу дела зударшна долу. Цунах лууш дерг хӀун ду? نكاح الأربعة, йиъ зуда ялаяр, أو الواحدة, я цхьаъ ялаяр, أو التسري, я гӀаьрбашех кхачам бина, эс тӀехь вацвалар тоийтар, أدنى, أقرب, юххехь ду шуна, герга ду шуна, إلى ألا تعولوا تجوروا, аша зулам ца дан. Шу нийса некъ тӀера дӀа ца довла, аша царна зулам ца дан герга ду шуна аьлла, Дала и хьехна. И маьӀна ду хӀоккхахь. فإن خفتم, шу кхоьруш делахь, хууш делахь, я моьттуш делахь, ألا تقسطوا في اليتامى, байшкахь шаьш нийсо ца ян-яларна. Иштта нийсо ца яларна кхера а кхоьруш, فانكحوا ما طاب لكم, шайна езаш йолу, хазахетта йолу, من النساء, зударий бала бе, مثنى وثلاث ورباع, шишша, кхоккха, йиъ йиъа, боху маьӀна дина цуьнан Ӏеламнаха. Цигахь кхин маьӀнаш а ду, цара гӀоле леринарг, дика хууш верг АллахӀ ву, оцу байшна нийсо ца йича шаьш къа хиларна кхерар санна, цхьаннал сов шу зуда хилчи, я цхьаъ хилчи башхалла дац. Царна нийсо ца яларна а кхера. Оцу байшна аша зулам дича Дала жоп дехар санна, зударшна аша нийсо ца йича, церан хьакъаш аша дӀа ца делча, дӀакхачош ца хилча, оцунна а Дала жоп доьхур ду шоьга, бекхам бийр бу шуна, боху маьӀна ду цуьнан. И чекхдели, цхьаннал сов зуда ялаяр, зуда хилар, في أصله, шен юьххьехь, мубахь ду, бакъо елла ду, магийна ду, пурба делла. ولكن цхьа бакъ ду, оцу цхьаннал сов зуда ялаярна тӀекхочуш, тӀедогӀуш а ду, и цхьаннал сов зуда хилар мандуб долуш, суннат долуш, أو مكروها, я карахӀат долуш, дечул ца дар гӀоле йолуш, нежелательный долуш, أو محرما, я цхьаннал сов зуда хилар хьарам долуш хӀума а догӀу, оцу цхьаннал сов зуда ялаяргахь тӀедогӀуш, тӀекхочуш хьарам дерг а ду. Иза маца хуьлуш ду аьлчи, хьелашка хьаьжжа а, маьӀнашка хьаьжжа а ду, адамах хотталуш долу, цхьаннал сов зуда хила лууш волу. Хьалха дерг хӀун ду аьлчи, цхьа зуда хилча стеган кхин цхьаъ езаш хьашт долуш, и стаг велахь, и муха хуьлу? Цхьана зудчо кхачам ца бо цунна. ШолгӀа зуда эшаре хьашт ву и. Цхьана зудчух кхачо хуьлуш вац и. Цуьнан хьалхара зуда цомгуш ю, доьзалхо ца хуьлуш ю. ХӀара стаг а, майра а доьзалхо везаш ву. وغلب على ظنه, цуьнан моттар совдаьлла, хеташ ву иза. Шиъ хилчий, шена цаьршинна юкъахь нийсо ялур яра аьлла. ХӀара тайпа долу зуда ялаяр мандуб ду, суннат ду. ХӀунда аьлчи шарӀехь мегаш долу бакъо йолу маслаӀат ду цигахь. Стаг зуда оьшуш хилча, цхьаннах кхачо хуьлуш ца хилча, я зуда цомгуш хилча, я доьзалхо хуьлуш ца хилчи, тӀаккха цо зуда ялийчи, оцу зуда ялорехь, لأن فيه مصلحة مشروعة, догӀуш долу, шарӀехь долу, бакъо йолуш долу маслаӀат ду цигахь. Стагана а ду и, зудчунна а ду и. وقد تزوج كثير من الصحابة رضي الله عنهم. Дукха асхьабаша, АллахӀ реза хилийла царна, цхьана зудчуннал сов зударий ма балийна цара, церий ма хилла уьш, иштта цхьана бахьанина балийна цара уьш. И цхьаъ ду, и хьал хилчи, и сурт хӀоьттичи стагана шолгӀа зуда хилар, ялаяр мандуб ду, суннат ду. Стаге хӀотта йиш йолуш долу маьӀний, цуьнга хӀотта йиш йолуш долу хьал ду хӀара шолгӀаниг. Хьалхарниг вай дийцира, шолгӀа зуда ялаяр, масала, оьшуш ца хилча, дуьххьалениг а, فإذا كان الرجل بحاجة لزوجة أخرى аьлла дара, шолгӀа зудчуьнга хьашт волуш сурт дара вай дийцинарг. А хӀоккхахь إذا كان التعدد لغير حاجة, оьшуш ца хилча ду шолгӀа зуда яло. ТӀаккха цо и стенна ялош ю? Зовкх алсам хьегархьама, самукъа алсам даккхархьама ялош ю цо и. Хьашт долуш ялош яц, дика хьега воллу и шолгӀа зуда а ялийна. Сакъера воллу и, самукъа даккха воллу и шен. Оцунна ялош ю цо и, оьшуш ялош яц. Бухара зуда вай лакхахь ма-дийццара цомгуш яц, доьзалхо хуьлуш ю, хӀокхунна кхачам болуш зуда а ю и, хӀокхунна кхачам бо цо. ХӀетте а цунах тоам ца беш, хӀокхо шолгӀаниг ялош ю, зовкх хьега, самукъа даккха шен. Цул совнаха шен зударшна юкъахь ша нийсо дӀахӀоттор ю, лелор ю аьлла, шен ницкъехь шек ву иза. Билггал тешна а вац и шега нийсо ялур ю аьлла. Шек ву и. Иштта хьал хӀоьттича, зуда ялаяр макрухӀ ду, нежелательный ду, ялочул ца ялаяр гӀоле ду. ХӀунда аьлча цо оьшуш йоцуш, лакхахь вай ма-аллара, ялош и йолу дела, хьашт доцуш, оьшуш хьал доцуш. Цхьаъ и бахьана ду, и макрухӀ хилар. ШолгӀа, зударшна бохам хила там бу и бахьана долуш. Царах бохам кхета там бу, цуьнан ницкъ ца хиларна, царна юкъахь нийсо ян. Цундела карахӀат ду цунна. Ши бахьана ду и карахӀат хилар. Ца оьшуш ялаяр ду, шолгӀа, цо ялийча, хьалха ца хилла долу, цхьа зуда йолчу хенахь ца хилла долу ши зуда ялийча, оцу зударшна бохам хила там бу и бахьана долуш. ХӀокхуьнан царна юкъахь нийсо ян ницкъ ца кхачарна. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول, пайхамара бохуш ду вайга: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Хьо шекверг Ӏаддита, и Ӏадда а дитий, хьо шек воцург, хьайга далур ду аьлла хетарг, шегахь шеко йоцург де, оцу тӀе вала, шеко ерг Ӏадда а дитий, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, цуьнан маьӀна ду: دع ما تشك فيه. Хьо шек волуш долу хӀума, хьо шегахь шек волу хӀума Ӏаддита, إلى ما لا تشك فيه, хьо шек воцург де, цуьнга вала, аьлла. رواه الترمذي, и хьадис Тирмизис дийцина, أبواب صفة القيامة, къематан дийнан сипаташ, куцаш дуьйцучу декъашкахь. باب, мича бебехь дийцина аьлча, باب اعقلها وتوكل, хьайн эмкал хьалха буржал а тохий, цунна когаш дӀа а бехке, тӀаккха Далла тӀе билла хьайн болх, аьлла пайхамара цхьана сахьабичуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо эмкал дӀа а хоьций, буржал а ца тухуш, ас Дела караеле хьо, олуш хилла, пайхамара и шена хиъча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга اعقلها وتوكل аьлла. Цкъа хьалха буржал а тохий, бахьана а леладай, тӀаккха Дела карло, тӀаккха Далла тӀе билла болх, и дуьйцучу меттехь хьахийна ду и. Хьо шекверг Ӏадда а дитий, шек воцург леладе бохург. И хьадис дийцинарг عن الحسن بن علي رضي الله عنهما, Ӏелин кӀант Ал-Хьасан ву воккхаверг, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. ТӀаккха тӀаьхьарниг кхоалгӀа дакъа а ду оцу шолгӀа зуда ялаяра: وإذا غلب على ظنه, оцу стеган моттар совдаьлча, моьттуш хилча цунна, хаа герга а долуш, хууш долчунна герга а долуш, цуьнан моттар совдаьлча, أو تأكد, я цунна билггал хууш хилча, шен ницкъ кхочур боций, цхьаннал сов ша ялийча, царна юкъахь нийсо ялур яц, шен ницкъ кхочур бац аьлла, иза билггал хууш велахь я моьттуш велахь, и хӀунда моьттина цунна? И хӀунда хиъна цунна шега нийсо ялур йоций? إما لفقره, ша къе волу дела, массарна кхачо ялур яц, أو لضعفه, ша заьӀап волу дела. Я шех тешаш вац и, في الميل والحيف, зулам дарехь а, цхьаьнга дог тевжина цхьаъ езар, кхечул сов валар, оцуьнгахь тешам ца хета цунна. Ша цхьаьнгахьа вер ву аьлла хета цунна, цхьаьнна тӀе товжур ву ша аьлла хета цунна, цхьаьнгахь безам хир бу аьлла. Харцо лелор ю аьлла, الحيف, харцо лелор ю аьлла, оцунах тешам болуш вац и. ТӀаккха цигахь, عندئذ, оцу хенахь, يكون حراما, тӀаккха цхьаннал сов зуда ялаяр хьарам хуьлу. Цунна моьттуш ду, хаа герга а дахана, я билггал хууш ду, ша зуда ялийча шолгӀа, царна юкъахь шега нийсо ялур йоций. ХӀунда ялур яц? Я къе ву хӀара, я заьӀап ву хӀара, я шех тешаш вац хӀара. Ша цхьаьнгахьа дог товжадар кхоьру иза, цхьаьнга безам бахана вукхунна безам ца хиларна кхоьру иза, тӀаккха ша харцо лелаярна а кхоьру и. Эццахь зуда ялаяр шолгӀаниг хьарамун ду. ХӀунда оцу хьолахь, оцу суьртахь, хӀинца вай дуьйцуш долчу суьртахь, кхечунна бохам бар ду цигахь, а бохам бан мегаш дац цхьанне а. И зударий вай леш бац уьш. Царна зулам дан мегар ду, кхечахьа, арахьа волчунна зулам дан мегар дац аьлла, меттиг бац, и кхетам хила мегар дац. Уьш вай зударий белахь а, вай царна зулам дича, хийрачу стагана зулам дича санна вайна къа ду. Цундела цунна и ялаяр хьарам ду. Кхечунна бохам бар ду цигахь. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول, вай пайхамар бохуш ву вайга: لا ضرر ولا ضرار. Шена бохам бан мегар дац, нахана бохам бан мегар дац, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара ас сайна беш вон болх бу, сайна беш бохам бу, сайна луъург дан йиш ю сан ала йиш яц стеган. Шена бохам бан йиш яц цуьнан, нахана бохам бан йиш йоций вайн даим дуьйцуш ду, мегаш ца хилар. И хьадис Ибн МаджахӀа дийцина ду, Китабул Ахькам боху жайни тӀехь. وقال الله عز وجل, АллахӀа аьлла, ницкъ болуш сийлахь ву и Дела: فإن خفتم, шу хууш делахь я моьттуш делахь, ألا تعدلوا, шайга нийсо ялург ца хилар, فواحدة, цхьаъ яле Ӏад е, أو ما ملكت أيمانكم, я шайн долахь болу гӀарбаш, уьш тоийта, царах кхачам бе, ذلك أدنى ألا تعولوا, иза шуьгара зулам ца дала а, царна бохам ца хила герга ду шуна, хӀунда аьлча цхьаъ бен яц хьоьгахь, я гӀарбаш бало бакъо елла хьуна, царах хьайна пайда эца, цара хӀусамнаной бина лела, хьо церан эла ву, уьш хьан долахь бу, цаьрца кхачам бе хьайна мах бац а оьшу цаьрца. Зударий, кхечу зударий болу долу хьакъ иштта дац вайн лакхахь ма хьахдар царна. Иштта хилча, Дала вайга дакъаза довла ца лаьа, вай бехке хила ца лаьа, цундела вай лардархьама, Дала вайна деш хьехар ду, вайга деш омра ду, цхьаъ ялае, я гӀарбашех кхачам бе аьлла. Иза أدنى, герга ду шуна, ألا تعولوا, аша зулам ца дан, шуьгара зе, бохам ца дала, харцо ца яла оцу зударшна. Вай цӀена хила лаьа АллахӀана, цундела вайна вай цӀена хин долу некъ буьйцу. فواحدة боху, أي فانكحوا واحدة فقط, я цхьаъ ялае боху ду, вай тафсир тӀехь ма-дешшара. ذلك أدنى ألا تعولوا، أي أقرب إلى عدم الميل والجور, зулам ца да а, харцо ца я а, безам кхечуьнга ца баха а, кхечунна тӀе дог ца товжа а герга ду иза. И маьӀна ду оцу ألا تعولوا бохучун. Дог ца товжа, зулам ца да герга ду. ХӀунда аьлча, لأن أصل العول, العول бохучун бухахь юьхьанца долу маьӀна, الميل, цхьаъ везар, цхьаьнга товжар, цхьаьнга дог товжар ду. Цундела Дала эццахь и дош лелийна, ألا تعولوا. Аша зулам ца да, шу ца товжа, безам ца баха, дог а ца товжа герга ду шуна, цхьаъ аша ялийна шу Ӏад ийча, тӀаккха я гӀарбашех аша кхачо йича. ويجب أن يعلم, хаа дезаш ду, хаар ваджиб ду, хаа дезаш ду, майрачо вай дийцина долчу кхаа хьолах тӀаьхьарчу шина хьолахь, цо цхьаннал сов зуда ялийча, я зудчунна тӀе зуда ялар олу вай цунах, шолгӀа зудчунна цо мах бича, я кхоалгӀа зудчунна тӀе цо мах бича, كان العقد صحيحا, макрух долуш я хьарам долуш долу ши сурт ду цо дуьйцург. Цо бина болу мах макрух хиллехь а, и зуда ялар хьарам хиллехь а, мах цо бича, шолгӀачунна, кхоалгӀачунна, كان العقد صحيحا, и мах нийса хир бу, и бухуш бац. КарахӀат делахь а, иштта зуда ялар я хьарам делахь а, и мах бича хуьлуш долу асараш, цо дан дезаш, лело дезаш долу хӀуманаш, уьш ву схьадовла цунах. Уьш хӀун ду аьлча, оцу зудчуьнца гӀиллакхе хаза вахар, хьанал хилар, цо урдо дала дезаш хилар, царна оьшург латто дезаш хилар, وغيرها, и доцурш, уьш ша хьадовла оцу мах бича оцунах. Аса тӀедогӀало уьш. ШолгӀа, кхоалгӀа цо ялийча, карахӀат долуш ялийнехь а, хьарам долуш ялийнехь а. ШолгӀа дийцина сурт карахӀат долу сурт дара, оцу шолгӀа суьртахь карахӀат делахь и зуда ялар. И вай кхоалгӀа дийцина суьртехь, оцу кхоалгӀа суьртехь хьарам делахь а, цо мах бича мах хуьлуш бу, тӀаккха и мах бича цунах хьадовлуш долу хӀуманаш, уьш хӀокхунна тӀеоьгуш ду. Эццахь хьарам хилар, масала, кхоалгӀа суьртахь, цо къа хуьлуьйтуш ду, мах ца бохабо цо, мах хуьлу цунна, амма къа ду цунна. Цо хьарам долуш долу сурт лелийна дела и зуда ялош. Дика хууш верг АллахӀ ву. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.